Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Thaharati utawi iki kitab ing dalem nerangaken bab sesuci. Al-miyahu utawi pira-pira banyu allati yajuzu kang wenang apa at-tathiru sesuci biha kelawan miyah iku sab'u miyahin ana pitu pira-pira banyu. Ma'us samai siji banyu langit, wa ma'ul bahri lan banyu segara, wa ma'un nahri lan banyu kali, wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur, wa ma'ul aini lan banyu sumberan, wa ma'us salji lan banyu salju, wa ma'ul bi'ri lan banyu es. Summal miyahu maka kari-kari utawi banyu iku ala arbaati aksamin ingatase papat pira-pira macem. Tahirun siji banyu kang suci, mutahirun kang ngucikaken, ghairu makruhin tur kang ora makruh apa istimaluhu nganggo banyu. Wa huwa utawi tahirun mutahirun ghairu makruh iku almaul mutlaki banyu mutlak. Wa tahirun mutahirun, wa tahirun lan kaping loro banyu kang suci, mutahirun kang ngucikaken, makruhun tur kang makruh apa istimaluhu nganggo banyu. Wa huwa utawi tahirun mutahirun makruhun istimaluhu iku almaul musyammasi banyu kang dipanasaken srengenge. Wa tahirun lan kaping telu banyu kang suci, ghairu mutahhirin ora nucikaken di ghairihi maring liyane banyu. Wa huwa utawi tahirun ghairu mutahhirin iku almaul mustakmali banyu kang wis den enggo. Wal mutaghayyiru lan banyu kang owah bima kelawan sebabarang khalatahu kang nyampuri ing banyu minat tahirati saking pira-pira perkara kang suci. Wa ma'un najsi lan kaping papat banyu kang najis. Wa huwa utawi ma'un najsi iku allazi halat kang wis nyampuri fihi ing dalem ma'un najsi apa an najasatu pira-pira najis. Wa huwa utawi ma'un najsi iku dunal kulataini kurang rong kolah, au kana atawa ana apa banyu iku kulatani rong kolah. Fataghayyara mangka owah apa banyu kulatain. Wal kulatani lan utawi banyu rong kolah iku khamsumi atiritlin 500 liter bil Baghdadi kelawan literan kang bangsa Baghdad takriban kira-kirane fil asohi menurut kaul kang soheh. Nah, pasal ini menjelaskan tentang kitab Toharoh atau sesuci, bersuci. Jadi untuk bersuci ini perlu alat bersuci, salah satunya yaitu dengan air. Nah, air yang bisa digunakan untuk bersuci itu ada 7, yaitu 1 air hujan, ma'us sama, air hujan. Yang kedua air laut, yang ketiga air sungai, yang keempat air sumur, yang kelima air mata air, yang keenam air salju, dan yang ketujuh air es. Ya. Kemudian 7 air itu dikelompokkan, ya, kelompokkan menjadi 4 kelompok. 1 yaitu air suci dan mensucikan, tidak makruh untuk menggunakannya. Apa? Wahwa al-ma'ul mutlak, banyu atau air pada umumnya itu suci, mensucikan, tidak makruh, mutlak keumuman. Jadi dari 7 ini semuanya bisa suci, mensucikan, tidak makruh. Yang kedua tahirun mutahirun
suci dan mensucikan makruh, istimaluhu makruh untuk menggunakannya. Wahwa utawi tohirun mutahirun makruh iku almaul musammas, ya, air yang dijemur di matahari, air yang kena panas matahari langsung itu makruh. Yang ketiga, tohirun ghairu mutahirun, air suci tapi tidak mensucikan, tidak bisa membuat benda lain suci. Wahwa yaitu air tersebut adalah almaul musammas, almaul mustakmal, air yang sudah pernah dipakai. Jadi air yang sudah pernah dipakai untuk bersuci, dia suci tapi tidak bisa untuk mensucikan lagi. Atau air yang berubah karena tercampur benda suci yang lain, misalnya air kena tepung, tadinya airnya suci, kena tepung, tepungnya juga suci, berubah warna airnya itu suci tapi tidak mensucikan. Dan yang keempat, kelompok yang keempat adalah air najis. Air najis yaitu air yang sudah kena najis padahal airnya itu kurang dari 2 kolah ataupun 2 kolah tetapi airnya telah berubah baik warna, rasa maupun baunya. 2 kolah kena najis maka menjadi najis. Kalau 2 kolah tidak berubah, kena najis tapi tidak berubah rasa, bau ataupun warnanya, maka tidak berubah menjadi air najis. Adapun air 2 kolah itu adalah air 500 liter menurut literan Baghdad, Irak. Takriban kira-kiranya bil asohi menurut kaul kang luwih sohe. Paslun utawi ikilah pasal, wajuludul maitati utawi piro-piro kulite batang ikutat huru bisa suci bidibagi kelawan disamak illa jildul kalbi angin kulite asu wal khinsiru lan celeng wa ma tualadu lan barang tualadu kang dilahiraken min huma saking salah sijina asu lan celeng au min ahadihima atawa saking salah sijina asu lan celeng wa azmul maitati lan utawi balunge bangkai wasyak ruha lan rambute bangkai iku najsun najis ilal adami angin balung lan rambute anak Adam. Nah, pasal ini menjelaskan tentang kulit bangkai itu bisa suci dengan sebab disamak. Disamak itu artinya menggosok bagian dalam kulit dengan minyak penyamak. Pertama dihilangkan dulu semua lendir-lendir dan darah yang menempel di kulit itu, kemudian dibersihkan dengan minyak penyamak, dibiarkan, kemudian dikeringkan, maka kulit itu bisa digunakan untuk sholat, sebagai tempat, sebagai sajadah dan sebagainya, ya. Kecuali kulit anjing atau kulit babi ataupun hewan yang dilahirkan dari keduanya, au min ahadihima atau dari salah satunya, ya. Salah satunya misalnya anjing dengan kambing, ya. Anjing dengan kambing kawin, kemudian kambingnya melahirkan kambing, anak kambing, tapi dia sudah jelas sebagai anak dari turunan anjing, maka kambing ini menjadi najis. Berikutnya tulang dan rambut. Tulang dan rambut ini juga najis, kecuali tulang dan rambut jenazahnya anak Adam, ya. Tulang rambut dari bangkai itu najis hukumnya, kecuali tulang rambutnya anak Adam, ya, atau manusia, itu suci.
Paslun utawi ikilah pasal wala yajuzu lan ora wenang opo istiqmalu awani zahabi nganggo wadahan emas wal fiddati lan selaka wa yajuzu lan wenang opo istiqmalu ghairihima nganggo liyane emas lan selaka minal awani saking pira-pira wadahan. Nah, pasal berikutnya menjelaskan tentang tidak bolehnya menggunakan tempat atau wadah ya, tempat penampungan yang terbuat dari emas dan perak. Kita tidak boleh menggunakan tempat atau wadahan dari emas dan perak, dan boleh menggunakan wadah selain dari emas dan perak, baik wadah tembaga, kuningan ataupun aluminium, itu boleh. Paslun utawi ikilah pasal wasiwaku utawi siwak iku mustahabun den sunahaken bikuli halin ing dalam saben-saben tika illa ba'da zawalin angin sakwise lingsir liso imin kadue wong kang puasa wa huwa utawi siwak iku fi salasati mawadi'a ing dalam taro-taro panggonan iku asyaddu istihbaban luwih bangete den sunahaken inda taghayyuril fami siji nalika owae cangkem min azmin krana suweni meneng wa ghairihi lan liyane azm wa inzal qiyami lan nalikane ngadeg minan naumi saking turu wa inzal qiyami lan nalikane ngadeg ila sholati maring sholat. Nah, pasal ini menjelaskan tentang siwak, penggunaan siwak atau sikatan siwak menggunakan kayu siwak ya, itu disunahkan di setiap keadaan kecuali setelah matahari bergeser ke barat ya, matahari bergeser dari atas kepala bergeser ke arah barat bagi orang yang puasa. Dan pada 3 keadaan siwak itu sangat dianjurkan, yaitu 1 apabila bau mulut berubah ya, bau mulut berubah karena lama diam. Jadi ketika mulut kita diam terlalu lama nanti akan bau mulutnya berubah. Wa ghairihi dan liyane diam. Jadi walaupun tidak diam tapi bau mulut berubah, maka itu disunahkan atau dianjurkan untuk bersiwak. Wa inzal qiyam yang kedua ketika berdiri untuk atau bangun dari tidur. Wa indal qiyam yang ketiga ketika bangun ila sholat, mau melaksanakan sholat, itu dianjurkan atau disunahkan untuk bersiwak. Paslun utawi ikilah pasal wa furudul wudu'i utawi piro-piro pardune wudu iku sitatu asya'a 6 piro-piro perkara. An-niyatu suci niat inda guslil wajhi nalikane baswi rai. Wa guslul wajhi lan baswi rai, wa guslul yadaini lan baswi tangan loro ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro, wa mashuba tirroksi lan maswi sebagiane sirah, wa guslur rijlaini lan baswi siki loro ilal ka'baini tumeka maring kiongan loro, wa tartibu lan urut-urut ala ma zakarnahu ing atase barang kang wis nutur sapa kita ing ma, wa sunanuhu utawi sunai wudu iku asyaratu asya'a 10 pira-pira perkara. At-tasmiyatu siji masa bismillah, wa ghuslul kafaini lan basui epek-epek loro qabla idkhalihima ing dalem sadurunge ngancingaken efek-efek loro al inaa ing wadahan,
wal madmadatu lan kekemu, wal istinku banyu, wa mashu jami'ir ra'si lan ngusap sebagian sirah, wa mashul udhunaini lan ngusap kuping loro, zahirihima jabane kuping loro, wa batinihima lan jerone kuping loro, bima in jadidin kelawan banyu kang arak kang anyar, wa takhlilul lihyati lan nyelan-nyelani jenggot al kathati kang ketel, wa takhlilu asabi'il yadaini lan nyelan-nyelani trijine tangan loro, warijlaini lan sikil loro, wa taqdimul yumna lan dinyinaken anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwe, wa taharatu lan sesuci salasan hale ping telu, salasan ping telu, wal mualatu lan nuli-nuli. Nah, pasal ini menjelaskan tentang fardu wudu. Fardu wudu ada 6, yaitu yang pertama niat ketika membasuh wajah. Jadi pada saat membasuh muka kita sambil niat nawaitul wudu'a lirab'il hadasil ashuri fardolillahi ta'ala, itu saat membasuh muka. Lalu yang kedua, fardu wudu yang kedua, ghuslul yadaini membasuh ghuslul wajhi membasuh muka. Yang ketiga, ghuslul yadaini membasuh kedua tangan ilal mirfaqaini sampai ke dua sikut, wa masuba dirrosi, dan yang keempat mengusap sebagian kepala, wa ghuslur rijlaini dan membasuh kedua kaki ilal ka'baini sampai mata kaki. Yang keenam, wa tartibu urut-urut ala madzakarna seperti yang kita sebutkan. Nah, ada membasuh, ada mengusap. Bedanya apa? Kalau membasuh itu di anggota yang dibasuh air bisa mengalir. Adapun kalau mengusap hanya cukup basah saja, air tidak harus mengalir. Wa sunanuhu, adapun kesunahan dalam berwudu iku asyaratu asya'a, ada 10. At-tasmiyatu, 1 membaca bismillah, wa ghuslul kafaini, yang kedua membasuh telapak tangan, qabla idkholihima, sebelum memasukkan ke tempat berwudu. Kalau kita wudunya di kolah yang tangan harus dimasukkan ke situ, kita harus membasuh dulu kedua tangan, efek-efeknya itu telapak tangan. Wal madmadatu, selanjutnya yaitu berkumur. Wal istinsaku, menghisap air dengan hidung. Jadi air disedot kemudian dibuang dari hidung tuh. Ini sangat bagus terkait apalagi sekarang lagi rame-ramenya penyakit COVID, ya, penyakit yang masuk melewati saluran pernapasan. Kalau kita biasakan ketika berwudu sambil berkumur dan menghisap kemudian membuang, ini mudah-mudahan virus corona yang terbawa itu akan hilang, ya. Jadi sangat dianjurkan ketika berwudu sambil menghisap air melalui hidung. Wa masu jami'ir ra'si, selanjutnya mengusap semua kepala. Jadi bukan hanya sebagian, kalau wajibnya itu hanya sebagian, yang penting di bagian kepala itu yang kena basahan. Kalau ini sunnahnya itu semua kepala dibasahi. Wa masul udhunain, sunnah membasahi telinga, dua telinga, baik bagian luarnya maupun bagian dalamnya, dengan air yang baru. Wa tahlilul lihyati, dan sunnah menyela-nyelani, jadi jenggot
apabila jenggotnya sangat tebal itu disunahkan dengan jari-jari tangan yang dibuka, dibasahi, kemudian inikan ke jenggot ya, supaya bagian dalam jenggot bisa kena basah semua. Wa tahlilu asabi'i yadaini, dan nyela-nyelani jari-jari dua tangan, warijlaini, dan dua kaki. Jadi jari-jari tangan dan kaki juga dibasuh supaya kena air semua. Wa taqdimul yumna, dan sunnah untuk mendahulukan anggota yang kanan ya, anggota wudhu yang kanan alal yusro, atas anggota kiri. Jadi kanan dulu baru kiri. Wa toharotu salasan, membasuhnya atau mengusapnya, membersihkannya itu 3 kali ya, sunahnya 3 kali. Wal mualatu, dan selanjutnya yaitu urut-urut atau terus menerus berlanjut. Jadi habis kita niat sambil membasuh muka 3 kali, kemudian 2 tangan, terus ini dilakukan secara terus menerus ya, itu sunnah yang ada dalam wudhu. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul azim.